Nokwenza intoni? Ukuva nokwenza ilizwi. Mos bazalwane, sizifundile mos iincwadi, sazifunda iincwadi, but ayikho incwadi kwezi ncwadi sike sazifunda enesihloko esithi ukuva what you read wogqiba wenze, ingelilo ilizwi likaThixo. Into apha, you hear, wogqiba uthini? Wenze. Kubantu uthetha la mazwi uYesu. Why ethetha olu hlobo uYesu? Akathetheli into yokuba ube nolwazi obuemdi, uthethela into yokokuba the moment usiva, wenze. Ukwenza will give you more understanding, ukwenza will give you more power, ukwenza will also make you holy, which means ukwenza kwakho kuza kwenza wena ube ngumohluko phakathi komuntu ongenziyo nowenzayo. And then ngokwenza kwakho, your appearance will show the glory of God upon your life, ukuze uThixo azukiseke ngokwenza kwakho the word, which means ungenzi kwakho yi-problem, but not to God but to you. That's why today you are struggling. Ufundisiwe, even izinto ozifundileyo wazishumayela ungekazenzi. That's why ke ngoku kukho iproblem ebantwini bakaThixo ababizwa ngegama likaThixo, simply because everyone want to preach, but iproblem kusekwenzeni izwi likaThixo. Uyabona, noba unoconfrontwa ngale nto uyenzayo, eyona nto ibalulekileyo, confrontwa ngale nto ubizwa ngayo kuthiwa nguYesu. Then ke ngoku things can be better xa uconfrontwa ngento oyivileyo, oyive kubani? KuYesu. Wogqiba wathi uYesu yenze. There will be a confrontation kwinto yonke engcwele kaThixo. So loo nto ithetha into yokuba sukoyika. That's why eBhayibhileni kukho ivesi esithi, "Do not fear," usungoyiki. Naxa ethuma abapostile, ethuma bonke abantu ababizileyo for uba baye ebantwini, uyabacelela into yoba uzungoyiki because of mna Thixo ndinawe. But iproblem yilena yokokokuba singakholelwa ukuba uThixo ukunye nawe. Let me tell you something: xa uhlaselwa, God is not going to stop intolo for uhlasela wena. Thina sinalaa story yokokuba xa esithi uzungoyiki, he will stop intolo. God will allow them, but iintolo zabo will be killed in advance. Zizathi zifika kuwe zibe sezifile. Qha ke ngoku kufika kuwe into efileyo, wena unikwe amandla. Ifika le nto kumntu senikwe amandla already. Ndifuna ukuthi, heyi bazalwane, xa ifika uyayiva ukuba ifikile, kodwa uThixo seyiqobile kwasekuqaleni, wayiqoba amandla. Wayiqoba amandla, wenza i-vice versa, amandla aba lapha kuwe, ubu-weak baba kule nto. But the fact yokuba ize ibizithembile into yokuba iyowisa wena, iyowisa wena, but because of uThixo ekho, atshintshe izinto right round ukuze bangqine ukuba lo mntu uhlelwe nguThixo. If uThixo akazi-allowi ezi zinto, bazokwazi kanjani uba uThixo unamandla? And uThixo uzenza ngamabomi, bazifika apha kuwangakufihli. Wenzela into yokuba sezikhona utestifye ngazo xa sowuphumele ngazo. Loo nto ibangela into yoba xa ifika ngoku ifike ibe ngathi akekho uThixo ukho. Bazalwane bam, iyamfihla uThixo, kungena idawuthi, kungene ntontoni, uenda usithi ndandiyingenele ntoni le nto. Nabo brother bam, nabo abantwana basekhaya bonwabile nangoku basepatini kutyiwa kamnandi, mna ndizisokolisa ngale. Hey, not knowing into yoba kukho into efihliweyo. There is something efihliweyo kwabo bava kamnandi, zithe dleke ezabo bava kamnandi, kodwa kule yakho bazalana ibuhlungu inzima, kufihlwe the glory of God which ezawuvela ngexesha elizayo. Hallelujah. Hallelujah. Ukuva nokwenza izwi likaThixo kugcwele ezinkonzweni, bafuna ukuva but abafuni ukwenza. Hallelujah. Hallelujah. Bafuna into ezipowerful but abafuni ukwenza. So God is not impressed of us knowing the way, of us preaching the way. Kanti asifuni ukwenza what we Amen. Makasincede uThixo. Hey, makasincede tata. Makasincede. Makasincede tata. Hayi, makasincede. Makasincede. Mongamosika. Makasincede uThixo. Why kufuneka uThixo esincedile nje? Simply because sishumayele and we thought into yokuba because of sishumayele into ezipowerful, xa kufika ingxaki uThixo uzasinceda. Oh yes, Lord. Kwafumanisa ukuthi yonke into esiyenzileyo siyenzele ya in vain because of we never knew into yokuba indlela ihamba apho. Thixo une-order. Yes, Lord. Ukuba izinto kaThixo asizibeki ngokwe-order, sawumisisha umxholo wento esibizelwe yona. Hallelujah. Awukwazi utisha namhlanje ngento ibe le nto ingekangeni ebantwini, akwayibona uba iyasebenza, uphinde utishe enye. Hallelujah. What kind of a preacher is that? Funa udabulisha izinto zibe yi-100 ngenyanga, abantu abazi nokomxholo wokuqala. UYesu sat down and he made sure into yokuba these people understand. Abangazange bafuna uku-under, they left Jesus by meanwhile he was esentabeni, because they told themselves it's too hard, we are not willing to hear. Bahamba abantu, kodwa abanyamezelayo abanyame, he was left with 12. Hallelujah. Wazikhuphela kubo. When he left the earth, kwakungekho doubt yokuba uKristu umkile, because you could have seen Christ in them, because he invested himself unto them that kungabikho doubt. Even in the town of Antioch, uYesu wayehamba nabo. When they moved kwintaba, I mean kwisixeko sase-Antioch, hey, they saw the great light. They saw the bazalwane, zange babone bazalwane, kodwa babona ukukhanya. Oh yes. Babona ukukhanya and enhliziyweni zabo bathi, sure, aba ngabafundi bakaKristu in the distance. That's what God wants. Into yenkolo yethu ingathandazeli. Oh yes, Lord. Into yenkolo yethu singayakhi ngokwethu. It's difficult xa siyenza ngokwethu. This thing is easy. Uthi jonga lapha kum, idyoko yam itheni? Thina siyenza nzima ngokwethu because sifuna ukuyenza, sicinga uba so bribe uThixo. God is not bribed. Into zikaThixo, you sit down. Focus. Amen. Commit Amen. yourself. Any outcomes that focus and commitment. Akuzothenga into ethile umise nalaa nto in order for uThixo. Makathi. No. Akuzova nzima. It's just ukusacrifice. Ukusacrifice, it's a part of ukuncama. Nezinto ufuna ukuzincamile, but ezi zinto zizinto ezikwenza into yoba uqhubekeke nobomi. But because of kunida uThixo, le nto ayikho kwii-muscles, it's in the spirit of saying now ndiyancama. Uyaunderstanda, ndiyancama, ndincamela le nto ndifuna uyisusa. You understand? And showing nobody. You understand? Indaba kaThixo ayisoyo into yoba ujime in order for the people to see muscles. No. Indaba kaThixo yindaba yengozi. You understand? Indaba yengozi where people bengakwazi noba wenza ntoni, but imiphumela izawubonakala clean. That's how God operates. God does not operate because we go to people and preach. Bangaphi abantu abenze imvuselelo beshumayela besithi, but ubomi babo buseli. So Loo nto ayithethi into yoba others are not getting, they are getting it because they follow the protocol of heaven. Oh, the my kingdom of God. Oh. So ke ngoku kubalulekile into yoba xa sikuThixo sifunde ngoThixo and sifunde ngoThixo ngumntu ohlelwe nguThixo. Amen. Because iproblem kukufunda ngoThixo ngumntu ongahlelwanga nguThixo. Nothing will happen. Because umntu ohlelwe nguThixo yena uyancipha ibe nguThixo othethayo ebantwini. Akasoze aniyekele xa iintliziyo zenu zilangazelela yena. Uthi take over esemntwini. Kubonakale uThixo esemntwini, athethe uThixo esemntwini. But iproblem ngabantu abathetha into zikaThixo abe uThixo engekho. So now there's a big failing emhlabeni. Ezi zinto zithethwa ngabantu abangathunywanga nguThixo kubantu bakwethu. Ziright, but does not impact. There is nothing esiyenzayo ebomini babantu because abanye bazo bazithetha because they want to be recognized. Abanye babo bafuna uzithetha ebantwini because babizwe njengamadoda kaThixo. Oh Lord, help us, Jesus. Makasincede uThixo. Oh, Jesus. Makasincede uThixo. Makasincede uThixo. Uphume apha, mntanam, uyazi ukuthi xa uphuma you are not impressing anyone but only God. Uyazi ukuthi inside of you you know that saith the Lord. If you don't touch it, you don't touch it because uThixo uthe. Because le nto kaThixo, the reason why i-spiritual kwenzela uba ibe yeyakho. The reason why ifuna ukuyifundile, eyethu inkolo iyafundwa, eyethu inkolo ayithethwa. Yabona, inkolo yamagqirha yesintu iyathethwa, kuyathethwa. Eyethu ibhaliwe, which means eyethu inkolo it's easy, ibhaliwe, you cannot be lost. Uba ulibele uyaphaa uphinde, you understand, uphinde uyokuvula because ngoku ilahlekile. UThixo made it easy for us nokuyibika uSathana. You go back because ibhaliwe, phinde uyosetsha la uthi uSathana whereas uyibile, I'll go back because eyam inkolo ibhaliwe. Yabona le Bhayibhile lena ndiphethe iBhayibhile yomthetho katatam, ndisuka naye ekhaya, umthetho ulapha and umthetho ulapha, ndizokwenza wona. But eyona nto ingekho right yile nto uphethe incwadi yomthetho but umthetho awukhathelele. Bangaphi abantu abaphethe le nto kodwa le nto ibhalwa apha bayikhathelele? Bangaphi abantu abayifundileyo, bayazi le nto, kodwa uThixo abamoyiki kanti le nto ingcwele? This thing is holy, bazalwane. I'm sorry to say this thing, le Bhayibhile ingcwele. In all books what we read, but this book yibhuku lena yokusigayida in everything, yibhuku lena yokuthi make us quiet, yibhuku lena yokuthi singagalophi sigalopele into zikaThixo, yibhuku lena yokuba isinqande kwizinto esizazibona tomorrow. Ezi zinto zikhangeleka right, kodwa uMoya oyiNgcwele akathi this is not the time. Oh, yes, Lord. South Africa ixesha. Oh, yes. Into endasifundisa yona mama uNdini, ndazifundisa into yokuba ndingagqithi kwinto endiyibonileyo into yokuba nguThixo uyandinceda. I must make sure into yokuba if God help me through this way, mandilithathe liphuma kwiBhayibhileni. Uyabona xa uphangela ufika uLohlanu, akufuni enkosi, ufuna imali yakho, because at the end of the day into ngoku ezasustain ubomi bakho yilaa nto iphangeleleyo. But iproblem yethu, uThixo xa esinika izwi, this becomes our money. You understand? We don't know ukuthi imali because of spiritual. Thina iproblem yethu asisithathi i-blessing ezi-spiritual because of singaziboni, not knowing into yokuba le nto inepower ukodlula nale mali uzayibamba. Le nto inepower even nale mali uphethe, kungenzeka imali yerobhi yesiqalekiso, but you dear imali more than le nto spiritual ezakwazi ukuchitha ezi siqalekiso sikule mali. Hayi, uThixo akasinika, uThixo gave us. Usinike something that is precious. Usinike something that is more powerful than gold. Usinike something that created the gold. Because he spoke his word. Yabakho. But now we are focusing kwizinto ezidalwe leli lizwi uThixo asinika lona. Ignoring God, but sifune izinto eziphathekayo. Those things without the word that is in us, they will kill us. We'll go to grave before the time because of the ignorance into enepower enosustainer ukubamba ezi zinto ezinakho. God might kill you. Oh, siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga. A church today, iworry yam izolo, iworry yam izolo, bazalwane, asoze uSathana siyeke. Bazalwane, sesinemilenze njena, uSathana kasoze asiyeke after we have destroyed ikingdom kaSathana. Ucinga uSathana uzodlala ngathi? Bazalwane, this is a mark of heaven leli lapha, because I made immersed with kingdom of darkness. Abantu babanorealize loo nto, babona utata uMancane today is living, it's because I made a mess with kingdom of darkness. There are things that are changed in the kingdom of darkness. Hallelujah. Sathana will never ndiyeke kulo mhlaba ndenze a mess emhlabeni. Ze ningabaleki xa kufike icase, nina nisengakungasikwa kwamilenze, but things are going to happen even nakuni, but ze ningabaleki xa kufike. You must stand just like uStefane when they stoned him to death and said, "Thixo, eli tyala uzalibaleki." Not gonna be easy. Not gonna be easy. If nicinga into yokokuba uThixo akanabo abaprofeti bakhe, I am the apostle of God. Ndinguye umnyulwa kaThixo for uba mandithethe izinto ezingafuni umanyelwa ngabantu. I will say the things from the heart of God. The town yasePort Elizabeth, uThixo chose me in the heart of Port Elizabeth to not compromise, to talk ilizwi lakhe as it is. Wow. Jesus. I told you I don't know nothing. I will work upon the Lord. Usenako ukuthi andinalwazi, kodwa in the spirit I know. I know Hallelujah. what you don't know. Hallelujah. Izinto, bazalwane, eningazaziyo uThixo wandikrobisa zona. Ndime ngezo zinto. What I'm saying, it doesn't matter, Thixo, ukuba they will bangandidyobha ngezinto abathi utata uMancane akazazi. It's good to not know izinto ezaziwa ngabantu, kodwa ndinento endiyaziyo. I was once blind, but today I can see. Ndandingazani noKrestu, kodwa namhlanje ndiyazana noKrestu. I might not know anything, but what I know, I was blind. What I know, I never had Christ, but now I can feel him. I can feel him in my egazini lam, in my spirit, in my soul, in everywhere I go. This Jesus. Kandifunde. Oh Jesus. Senzohlala phansi. Asingabo bonke abathi kum, Nkosi, Nkosi, abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Ithini mama? Ndifuna simamele kakuhle. Asingabo bonke abathi kum, Nkosi, Nkosi, abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Ngubani uthetha la mazwi? UYesu. Xa esithi Nkosi, Nkosi, uthetha uthini? Uthetha into yokuba everything that we do ufakele uKristu. Ibe ngathi le nto uyenzayo uthunywe nguye. Ibe ngathi le nto uyenzayo uyenza because of ukunye noKristu. Uthi so ke ngoku sanukuqhathwa ngabantu abanjalo abasebenzisa igama lam. Uya-understanda? Abama ngegama lam, abathi le nto ndiyenza kuba uKristu ndamamkela njengenkosi nomsindisi. You understand? Because uthi sibaninzi sishumayela le gospel. Njengoba sishumayela le gospel, asibizwanga nguye sonke. Kukho abaze kule gospel because of bezele ezabo izizathu. Abanye bazele imali, abanye ingumhlakulo wokutya, abanye besenza yonke into because of kuyahluthwa. Abantu abazi apha because benelaa nto intshisakalo yokokuba i-knowledge endinikwe nguThixo is to share it to others. You understand? Apha abanye, to share their knowledge, they must get paid because of sharing their knowledge. They say gospel is not cheap, not knowing God died for us free. But at the end of the day, when they speak back, they say gospel is not cheap. Ukusithenga kwakhe zange asithenge ngemali, wasithenga ngegazi. In return is to submit under umthetho wakhe, is not to sell le nto because of usibizile kule nto. Ayithengiswa le nto, ayithengiswa le nto. Asingabo bonke abathini, abayothini, which means ngokucacileyo kusezawungenwa. Ukuba uThixo uthe sizawungena, sizawungena. Kodwa ke ukuba le nto ayicocekanga, ukuba le nto uyisebenza ngokumdaka, uzawuba ngomnye wabantu athi uKristu asingabo bonke abathi kuNkosi, Nkosi, abazawungena. Thina siyababona, umjonge into yokuba ewe uyiphethe, but uyiphethe mdaka lo so suzimatanisa, susondeza kumntu ombonayo uba uphethe into kaThixo ngokumdaka. Ithi iBhayibhile kwincwadi yeNdumiso, cezela kude ebubini. You see kukububi apha, but uzimatiselana nomntu onobubi. Stay away. Laa mntu usenakuku-affecta ngoba bubi. Uyabona, kukho kudala into kwakuthiwa liqhele, liqhenqe, leprosy ne ya iqhenqe. Ngexesha lakudala umntu owayeneqhenqe ngexesha likaSirayeli, that person was taken away from abantu because i-leprosy was a dangerous disease. Yayisulela kanti iyasulela, which means loo nto, watch out for izifo zabantu ezawusulela wena. Uzawuthi ungahleki, uzibone sowuhleba because lo mntu uneqhenqe lokuhleba. Bazalwane, let us, yabona, masingaphileni ubomi obu-careless, ubomi bo-compromise nento engeyiyo, because imiphumela yoku-compromise ngento engeyiyo izabangela one day xa funa ukungenile u-cast out because you compromise. Le gospel lena imandi, asiyo-gospel yecawa lena, i-gospel yomntu yonke. Xa ukwindawo yakho u-practice the gospel of Jesus. Ufika apha, hey bazalwane, sowupha, ufika apha sowugcwele bubungqina bezinto ubuzenza during the course of the week. Umntu oza apha umbona uba hey, unalaziphi, you must know that person u-face izinto, wabona amandla kaThixo. That person, we cannot stop that person. U-deliver, yabona, ukhuphela le nto. Abathini, mama? Ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo osemazulwini. Ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo osemazulwini. Which means uThixo uyathanda. UThixo uyathanda into yokuba masenze eli hlobo afuna ngalo. Akathi masenze ngokuthanda kukaSathana. Akathi masenze ngokuthanda kwabefundisi. Uthi masenze ukuthanda kukabani? If awukwazi ukuthanda kukaThixo, you will never know ukuthanda kaThixo ungakhange uyokhangela ezibhalweni. This is a book of law. Uba uMoya oyiNgcwele ulapha kuwe ngaphakathi, will show you and teach you everything. Abantu baphoswe ukukholwa. Abantu baphoswe ukukholwa. Uve umntu uhamba icawa, "Hayi, ndiyakholwa." Ukhonza nto, "Ndiyakholwa." Baphoswe ntoni? Abayazi ntoni ukukholwa. Ukukholwa is to agree nento yonke uThixo athe yenze. Uyakwazi ukushumayela but ungakholwa kuThixo. Ukuba uThixo uthe uze ungakrexezi, ukrexeze, usenakushumayela but akholwa. Just imagine ushunyayezwe ngumntu ongakholwayo kuThixo, ugqiba ukholwa. Why don't you shut? Because lo mntu uthetha kubi, akakholwa kuThixo. IBhayibhile yam iyasichazela uba akakholwa lo mntu kuThixo because he does not agree with God xa uThixo sithi stop this. Yabona ke ngoku, abantu abanjalo abakholwayo kuThixo, ayithi ukuhamba kwakho icawa uzawungena. Ithetha ngabantu abawenzayo umthetho kaThixo abawisele wona ukuba mabawenze. Bazalwane, let us not compromise. Amen. Because uSathana will send umntu ebomini bakho esenzela into yoba lo mntu aku-obstructe in terms of entering the kingdom of God. Uyazi intliziyo yakho ibe buhlungu ngokucompromisa, ngokucengana nabantu, ngokufuna abantu bave kamnandi, but uhlungisa uThixo. Whatever you do, uxolisa umntu ave kamnandi Amen. ngawe, kanti on other side Amen. ucaphukisa uThixo. Amen. Because xa sihamba apha emhlabeni, laa mntu ubumxolisa uzamshiya, inqashi ibe kuwe noThixo. Let us not compromise. Ukuba umntu uthi nguno, nguno. No, akusekho mntu today ozathi yenza into ethula kunika imali, but unala force anayo uba yenze le nto. You just say no, there's nothing ezophuma. No, because inkolo yam ihamba apha. Inkolo, yabona bazalwane, we must know xa sithetha ngale nkolo inekamva. You are looking phaa phambili. Asiyonkolo njena yokuba izasinceda ngoku. Le yethu inkolo inekamva. We are looking there, you understand? We are looking there. Noba ngoku base, but sijonge phaa. Makungafiki umntu sithi focus yethu iphaya, ayikhuphe ngezinto zakhe. Uenda apha uthi fall short kwinto uThixo ebekhile leyo. Hallelujah. Because kubuhlungu sihambe emingcwabeni, kuthiwe, "Hayi shem, ebekhonza ukungena." Elo xesha inside of you uthi no, le Bhayibhile, yabona bazalwane, kodwa ibuhlungu njengokuba ukhatywe yiBhayibhile. No. Uphethe iBhayibhile, uza naye ecaweni, awukakhatywa ngabantu but ukhatywa ngulo Thixo uthi uyamkhonza. Oh, yes, Lord. Nantsi lapho okanye iseplastikini iyakukhaba. Ayikho wrong into yokukhatywa kwam, but funeke urealize into yoba ndiyakhatywa. After urealizile uba uyakhatywa, and then make sure into yokokuba uyazilungisa kule nto ikhabayo. Guquka kule nto. Ukuguquka asiyonto yoxa usamkela uYesu, yinto ya each and every day. Ndiyaguquka, Thixo, kwisono sam, ze uThixo asixolele kuba konke. Jesus. Ihle nayo. Baninzi abaya kuthi kum ngaloo mini, Nkosi, Nkosi, sasingathena egameni lakho saprofetha, sathi egameni lakho sakhupha iidemoni, sathi egameni lakho senza imisebenzi yamandla emininzi. Uyayibona ke le nto le nto is not about into yokuba le nto thanda nje mama, asiyonto yokokuba uqhwatyelwe izandla ngabantu. Laa nto yokuqhwatyelwa kwakho izandla ngabantu kuze kuzukiswe wena, kungazukiswa uThixo. What is happening today, abantu bafuna urecognizwa, noba bathi le nto abafuni, bafuna kurecognizwe bona. In so much xa ungathi amen kwinto abayithetha, bayakuqumbela. That shows into yokuba they want to be recognized by a human being. You understand? If amen is to agree that thing is not, andivumi, you understand? But they will make you by force ukuthi amen, ungafuni ukuthi amen. Indaba kaThixo is not a place of compromising. If you don't agree with that, keep quiet. Yo. Thula. Siyabonga, Moya Ingcwele. Ihle, mama, ndizoyiqisa. Ndandule ndibaxelele ndithi, andizanga ndinazi. Ndandule ndiba, that means iyeza imini of judgment. Amen. If Christ akakathethi nawe through the power of the Holy Spirit, there will be a time kungathethi uMoya Ingcwele, kuthethe yena uqobo nawe. Yho. You understand? So ke ngoku apha emhlabeni uzihambela ukoyika ukudibana naye ngexesha lokuba afuna ukudibane naye. Just imagine, athi ndiza kuthi kuwe andikwazi. That means lizawufika ixesha lokuba ume face to face naye. Xa uyaziyo namhlanje uzoma face to face noThixo, why do you live a careless life? Why do you live a careless life? I mean, a careless life. Ndithi apha enkosikazi, uyabona abantu, even naba balapha ecaweni, it doesn't mean ma i-word ministry icawa yabo yokuqala. They went to many churches, they know everything. Abanye belapha, ukuba nkosikazi siyadlala, abanye belapha abafuna ukudlala, bafuna uThixo. Ukuba nkosikazi sokubrasha, abantu bazobona uba hanzi usabrasha. You understand? Usabrasha lo, so ndizowugqitha ndiyofuna indawo ezandixelela ngoThixo. Oh yes. Ndithi xa simile ndisothile, thina soyiswa kukuthiwa nini, sogqiba sithengise ngenyani kuni, because amehlo wenu abanzima. Ndiyambona ubrother ugezela ubrother uthile, but ndingabi nandlela yokuba mandiyilungise laa nto because ndicenga yena. Sometimes xa ndiboniswa into yokuba wenza into ethile, ndiboniswa nguThixo, how am I going to react on that? Ndihlale ndipakishe izinto endithe ndazibona andazilungisa, ibuye icawa ibe yimvuqe kaSathane. Sikhona siyathandaza, but kukho a shadow phezu kwethu esisiqalekiso sikaSathane. Siyathandaza apha, nothing epenetrateayo, eqobozayo, because the shadow of death is upon thina. Siyathandaza konto. Do you know why i-principalities kuthiwa zifana? They are the one to hold our prayers. Ewe. Yo. If akumanga right ever, even all the prayers that you made ezinye, they are the Oh yes, Lord. They are there Oh to yes. capture, they are there to hold, they are there. Ziyavala. Ya, ziyavala. Kanti kule minyaka wakholwayo akho nento eyi-one uThixo ayikhumbulayo. Zonke izinto zakho ubuzenza usithi uzenzela uThixo, bazemkhathini. So ke ngoku loo nto ithetha into yokokuba sukudlala xa ithe yavela le nto kuwe. Kwabanye abantu akukaveli nentsuswana, basezicaweni kanti akukabikho nto ivali ivelile. Banxibe iyunifomu, banxibe ikhola, uyaunderstand, akukabikho nto. So kuthi xa ivelile kuwe, and ndifuna bazalwana ukustresa le nto yokuba xa silapha sinqula uThixo, mayibe it's about God. Amen. It's about God. Amen. It's about God. Ndifuna ustresa loo nto, noba besiqhela ukwenza into ezithile to make inkonzo ibe active, it's about God. NguThixo ozoyenza ibe active because it's about yena. But ukuba sifuna ukuyenza, sinakuyenza ngokwethu ibe active, siyenze sisenze into ezithile tata, siyenze uba ibe nevumbu emandi nabantu abantu ndingangcwatywa kwamnandi apha, bahlale apha because of bebona bangangcwatywa kamandi. Makafike umntu apha, afike uThixo ekhona, ugqiba oyiswe ngamandla kaThixo aphume. Oh, yes. Kodwa kwa ufuna uThixo aqhubekeke ngelife yakho, makahlale. Izama manje ogqiba. Yo. Andizange ndinazi, mkani kum, nina nenza okuchasene nomthetho. Ungathi kubuhlungu ugxothwe emsebenzini. Ye, fanele uzayithini loo nto le? Yabona, because kugxothwe eseblue uyayifuna. Ugxothwe phaya uzokuyaphi? Uyabona ke mama, ndifuna, uyabona nangona sihleka le nto, ndifuna ukuthatha uyifake deep. Uyifake deep. Ugxothwe nguThixo. Just imagine umphefumlo wakho uzophalaphala uye phi. Andikazi into ngesihogo. Andikayazi idecision kaThixo ayithathayo ngawe. But xa uphalaphala uvalelwe icango, uzohamba uye. Le nto inyama dom. Zityiwa zibe zibona. Amen. But umntu ukuba uyaphalaphala okanye ukuba uyatshiswa, uyotshisa ubomi bakho bonke. Uyokhala ubomi bakho bonke. So you have to change. You have to change. Izama. Wonke umntu osukuba ngoko eweva la mazwi Ndifuna am. ukuya kwindawo yokugqibela. Ya, izama. Awenze, ndomfanekisa nendoda engqondi, yona yayakhelayo elulwalweni indlu yayo. Yona yayakhelayo elulwalweni intoni? Ngoku kwezi vesi bezilapha phezulu babe nivile bendithetha ngee-dangers zokungenzi ilizwi. Bazalwana, andizophinde ndibuyele kwii-dangers zokwenza nto, zongenzi ntoni, but ke ngoku ndizawuthetha ke ngoku ngomntu owenzayo umthetho. Kuthiwani mama? Iyawufanekiswa. Wonke umntu osukuba ngoko eweva la Aweve. awenze, ndomfanekisa nendoda eyingqondi, yona eyakhelayo elulwalweni indlu yayo. Verse 25. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu, ayawa, kuba ibisekelwe elulwalweni. Hlala phantsi. Wonke umntu owenzayo umthetho kaThixo ufana njengendoda enengqondo, yona eyakhela ubomi bayo elulwalweni elinguKristu. Phaa phezulu sivile into yoba zafika iinkqwithela, abantu batshabalala abantu. But ngoku lo wakhele ubomi bakhe elulwalweni elinguKristu, it doesn't matter noba ivula istrongo kangakanani. It doesn't matter noba amagqwirha astrongo kangakanani. It doesn't matter noba itsunami ikhile how many people. But as so long into yokuba ubomi bakho wabaphela elulwalweni elinguKristu, it doesn't matter how strong it is. Noba ayithi iBhayibhile ayizawufika, ithi iza kufa, izawufika. Apha iproblem yabantu bathetha ngofihlwa. Akuthethwa ngofihlwa, ngokuthethwa ngokuza ifike. UThixo uyithetha elubala into yokuba imvula zizawufika, imvula ongakwazi ukumelana nazo xa ungahlelanga ezulwini zizawufika. Kodwa xa uhleli ezulwini, noba beziqhele ukukhukhulisa, as so long uhleli elizwini likaThixo, liza kushiya umile. Izawubhudla. Ndizakuxelela into ngengcongolo. Ingcongolo, it's a reed efumaneka emanzini. Ireed, xa kufika imimoya ebhudlayo, isuka, tata, laa mimoya ibethi ingcongolo igobe yini ilale. Uyathi uyojonga uqonda ingcongolo ayikho, ufika ingcongolo ayikho, kubeke laa sholo uba imkile, kanti le uphela umoya hayi zidlule zonke ezo zinto bezine imikhukhula, ivuke ingcongolo kuba isekelwe Oh, thank you, Jesus. emanzini, ifumana zonke izinongo zayo Oh, emanzini. There's no akho chance yokufa because everything and isustainwe zingcambu zayo semanzini. It couldn't break because wayenza ya-flexible, yenzela into yokuba imele zonke iiweather. Nathi xa Hallelujah. They will think you are destroyed. Xa kufika endlini yakho, itsho indlu yakho, bathi bamgqibile, bathi bamgqibile, bathethe bagqibile. Ungaphangeli, bathethe bagqibile. Oh, yes. You understand? Ngasika umlenze utata umancane, bathethe bagqibe, bathi now uyalendisha, not knowing into yokuba uThixo uza kuphakamisa. Do not worry xa ubethwa as so long uyazi ukuthi ubomi bakho busekelwe kuKristu and uzichazile into yoba ziza kuza ezinto. So bazalwane, wait for your time. Your time is coming, but uThixo is telling you in advance into yokuba xa zithe zafika, you must know into yokuba uzavuka. But make sure into yokuba you have built your house upon the rock, which is Thank you, Jesus. Thank you, Lord. They will laugh at you, not knowing into yokuba you are not finished. You will come very strong. You will come very strong. Akakaqini. You will come strong. And we really need into yokuba uThixo xa sihamba emhlabeni ahlala hlala sikhumbuze ngeentshumayelo zikahlobo because of isithando bakho ixesha silahle ithemba ibangathi. Today uyasixelela into yoba nezinto ebezithe zabetha uziyekele ngamabomi, into yokuba tomorrow will face more, but because I made you a conqueror, you must always say, "I am more than a conqueror through Christ who strengthens me." Kufanele ukuthi ndingumoyisi. Utshaba lungaphezu kwakho. Utshaba must listen to you. Lukuthathe utshaba lubeke ngaphantsi bengalaselukoyisile, but wena uthi, "I am more than a conqueror." Lastly, ndandinomtshana okuthiwa nguZwayi. UZwayi ndandimbetha qho and uZwayi ngumntu othanda umlo. UZwayi xa ndixabene uza kum ebhaba, kwedini, kwedini. Ndimthathe tata uZwayi, ndimngqaye ngapha, ndihlale ngaphezu kwakhe uZwayi, ndimxhimfe, uyalalela tata, ndimxhimfe, athi uZwayi, "Kwedini, suka phezu kwam." Athi, "Kwedini." Uvuka kwakhe kwaZwayi funeka ndimbaleke, kodwa ndiyambeka. Just imagine. Oh, yes. Because uZwayi uzazi endoyisa. Into yokuba ndihlale ngaphezu kwakhe ayithethi into loo nto qha. Yena uyayazi into yokuba ndikwedini and ndandikwedini, uyandazi uba ndikwedini. So uThixo ufuna abantu abanjalo, abantu abangazogive up, bathi agree noSathana kwizinto azenza ebomini bakho. Olu kholo lwethu asilenzi kuThixo, we don't show ukholo kuThixo, but sibonisa ukholo kuSathana. Yonke into ebethayo, you agree with Satan uba undigqibile, abe uThixo ekunikile ilizwi lokuzikhulula kule nto ibethayo. Wena, your duty is to agree nelizwi alithethileyo phezu kwento ekuhlasela ngoku. But iproblem yethu, si-end up sisithi yes kuSathane. UThixo will only akuhlangule when you have the word and ukholelwa kulo. You must have something that will show God that you have faith in him. You don't have faith in God xa u-empty, ungenanto imbonisayo into yokuba uyakholwa. That's why kubalulekile into yokuba eli lizwi lingahlali eBhayibhileni, lihlale apha kulo, apha kuwe. So ke ngoku xa lilapha kuwe, ukholelwa kwinto elapha kuwe. So God will meet you halfway because uyakholelwa kwinto akuhlanguthi. Nkosi yoxolo mayiwasikelele. Siyabulela, Msithole.